Assalamu alaikum kıymetli körörmendir. Hayırlı tan. Biz Taşkent kalasındağı Jaŋa Özbekistan parkında jürmiz. Mine jerlerde ar türlü ağaçlar egilgen. Кустарниктер, әртүрлі. Қазір алдыңғы жағын түсіреміз. Бұл Ташкент қаласындағы Жаңа Өзбекстан паркі. Бұл жерде әр түрлі ағаштар бар екен. Көптеген шетелдерден сырттан алып келінген ағаштар көбісі. Жазаны жерді. Сүріп кетейін. Мынау осы парктың ішін жуатын машина болса керек. Бұл жерге көбінесе мерекелерде, демалыс күндері адам көп кетсе керек. Әлі сағат ерте. Мен ерте келіп алғанмын бұл жерге. Сол үшін адам аз. Екен мұна жақтар. Неше гектар екенін білмедім, бірақ үлкен екен. Мынандай нелер жасап қойыпты. Әртүрлі қолдар. Биіктігі де бір 5-6 метр бар. Мынау одан үлкен. Неке? Астыңғы жағы. Мағананы білдіреді. Бармақтар. Мұна шеуі көтеріп тұр. Мұналар қысайын деп тұрыпты. Мұнау кішкентай баланың бармағына ұқсап тұр. Қарды кедей ұза бар екен. Ондай отыратын орындықтар. Ну, амфитеатр болса керек.
қазір және түсіреміз. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.